Mayong adlaw sa tanan, ari naman si Nini nga nagaukoy-ukay sang kaserola. So ang mino naton subong puro naman utan eh. Baw na porga na si Nini nga parating ng niwanga daw murag kagwang na. Ay. Gabot sa punto nga kung kisaan nagakatak-an naman ko sa puros na lang utan ah. Kung kisaan na lang giguya gatigang kay subong bala nga pasamernado ka sako-sako nagidya balahaw halin saga nga hasta nga gabi yabaw makapoy man nga obra. Di maliwat ka pa neng. Amo na gin pili mo kay gusto mo gid nga maglupad-lupad ka sa iban nga lugar o ara. Di amo gid naway ta mahimo ato bangon ta na lang gid ninno kay para kung makatipon pati mapuli ta eh. Arangan man ta nga magsigi ka lang da karon nya kaagwanta kung hindi ka nakaagwanta di syempre mapole gid ta. Ay. Pero labay man ang akon kanami gid gali sa akon nga jumper ang gibakal ni Lola nga happy days gid bala always happy day gid naman ako masoksok ni ka good mood gid kuya dayon kag kanamit ang akon nga loto. Ay. Ara ba lang naanad ka na sa luto do ginapangita mo naman perme nga do kanami naman lang gid perme luto ay labin na kun ang imo nga ginapreparahan ang imo nga pamilya kag magdulungan kamo kaon abo kanami gid sa feeling pero subong kay te ang akon di upod nga mga lolo kag lola ang akon nga mga amo ti sila yang nalipay kay ginaserban ko sila ginalutuan ko sila sa mga namit nga pagkaon nga with pagpalangga. Ay, gintilawan ko ang dahon kun bala kun luto na kay abaw pero te man gali kapait kay do kalain ini klase nga horta. So pait nga dumduman ko ang sampalya da sa bakante nga nagakamang-kamang da nga aga pa kung gagasigipin ang huwa kay ginalapuan kag ginakilaw ah. Di ba? Hilidlaw gid sa mga pagkaon dablo sa bukid ay bot na lang gid do kang pulion ako ya. Maabot gid ang adlaw nga ang aton content ara naman kita sa bukid nga nagapananom-nanom da kag nagaalaga sa aton nga mga kasapatan ambot nga amo ginayang ako niya nanamian sa kabuhi ko yang nalipay ko na iyang mga upod ko yung mga kasapatan ay nalingaw na ako sa akon nga voice over kag ang aton di nga video di ready to serve na gali ni kay makaon na si Lolo kag Lola. Thank you so much for watching mga ning.